Hello everyone, ngo Chitralekha Doley, silo ngo aipé motépé gílenna gídung, okolopé gídung édém nolum appíngém lubiyé, odokké ngok lédulo gídung sé kato ngolukké Mising ao, élé kanémílo Noyon kai, Noyon Yein, nolu tu Miro movie do kato aipé, sé lyricist Gulap kai, Anand kai, bulusin gídung, odokké sé kéranglé teddung ngolukké makeup artist Bikash da. Silo ngolu appíngé lékongkopé Tawangpé gídung, Tawang olopé ngoluk Miro 2 dok first song Nok Amin No émna music video dém ngolu shooting kolo gílendung, ajjo joko nolu kinnai dungabopé ngolukké Miro 2 dé ei bosor lenyéko émna. Odok légang ngolu first pé gan dém shooting poyé émna gílendung, sé kato Tezpur dokké dugla sé Nameri National Park dopé gípídung, sé kato bandoré ali rui sé gílenam émna dung, émpila ngo donam bipoyé émna gílendung, sok ngo first time gípadla gídung, émpila ngo gímapé dula toma. Kangkíto bandor kídí sé ayangong kandopé tani dokamípé alak dokém dodak kangkíto. Sémpé lamté sokké tani gígípadla bulum donam bila bojékosin pésotokumabong, émdaggom ajjoko péso pésola dodak kangkíto. Ajjoko gíla appíngé duman gela, supak ako gíla gídubong, odokké sé ngolu gario sé gímang, aru ako gídung, élé kato agotké gario lo, séko séko olo gíduji édémsin ajjok lédupé nolum appíngém léngkanyé, odokké sé kangkíto appíngé yuptabai dubo, bojéko gípanam duda aipé motédak, émpigé supak kéboi appíngé yuptabam bom dubong. Gíla gíla sé kato ngolu Bhalukpongpé pítubong, so ngoluk pass kídídém léngkan gela, Arunachal Pradesh pé sokké gíyébong. Jihetu ngo aipé Tawang gílídagai, agot dokkébo méla dudagai, borof lopé gíla, Tawang lopé gíla shooting iyé émna, édémípé supak aipé excitement kokki aipé mépola gídung, sé kato asa sopé pahar padubong, kuoli sin kangkíto kémo kémo bomna gídubong. Odokké lamtu so ngolu cake gannam légangé gídung, ngolukké Mising aoké birthday, émpila lamtu dok cake langgela supak ngolu appíngé lékongkopé gatpé émnidung, appíngé kapolai. Odokké cake gaiyé émtanam sé kato yupkolokké Noyon kai bísin darop kangkubo, sé Tinku da, nolu tu bum kangkiné idak. Odokké élé ngolukké Anand kai bílang Gulap kai bísin darop kangkubo, bulusin gíla dung, odokké sé director ngolukké Agam Kutum kai, sé Utpol da, odokké élé Montu da. Bulu appíng akon gari do gídung. Odokké aru ako dung, bum lubimapé dung, supak ngolukké sé mamo, Agam Kutum kaiké wife bísin gídung. Appíngé mépo mépola Mising aoké birthday cake gattobong, odokké élé kangkíto pahar ruingké lamtélém, ologíng ngolu gíla gíyé, sokké gíleno madapé ngolum gíboné kai anyisém cake bipoyé, bínyi ganyé ngolum 5-6 din légangé Tawang olo gígoboyé. Birthday cake dogela supak ngolu appíngé gílenna gídubong, sé kangkíto longé sosin yummai kabonémpé pura kuoli yingkap bomna gídung, odokké síkír dubosin Tawang píngangai mana émpigelasin aipé síkír dubong, gípímílo kappé yesang pasopapang médubo, aipé síkír dung. Sé kangkíto kuoli sém pura yingkap bomna gídung, odokké lamtu so ngolu apin dorasupé émna gídung, jihetu rokom dobo dorasugela majot rokomsin dotomabong, gíla gídung. Sé kangkíto kuoli sém nolu appíngé kabegai dung, rui dok taniyémsin aiyopé kabek kamun sumang, édémpé yingkap bomna gídung, odokké aipé síkír dubosin. Apin doko hotel dopé gíyala sé kangkíto bulukké umu amsuko sémpé pura bonai bila ledak hotel hotel lo, appíngé gíyala amsula dopé appíngé amsupodung, kangkíto síkír pura appíngé jintagai dubo, Tawang gípí madapé lamté soi síkír dubong aipé. Appíngé ajjoko umu amsugela, apin dorasugela, siyumké ngoluk dupéko homestay sopé gípítubong, sé kato Dirang sopé, so ngolu appíngé siyum duyé, jihetu Tawang olopé yumé yumépé gímomang, lamté kídídé danger dak, émpila yuméko appíngé so Dirang so dura supadak, siyum ngolu so duyé, kapolai ngoluk dungko room sém. Sé kato room sé sémpidak, room arado bisona anyiko aumkopé duna dung, sé kato pattala room sé dupé aiyo dakbong. Room ara so dunggela siné dulamang, aipé síkír dak jega sé. Odokké sé ka:to kitchen dé, ngolukké Noyon kai bí si moying aping yíyé émna luladung, émpila ngolu appíngé arorupé yípayé émgela appíng yíradung. Room sokké gílenna bahir sokké view dé sémpida kangkíto, pahar talé so dung ukum sé. Odokké so bulu potké homestay pamangai lomna booking nola lépadak jihetu aipé tani gídak. Ngolu appíng agaké attar kídídém room no lélíkgela supak ngolu ajok gílendak location kanam légangé. Ngoluk shooting iko location dopé gípídubong. Sé ka:to yampo kolokké ngolu shooting start iyé, émpila silo ajoko ngolu kangkapé gílendung, kangkíto aipé kangkandak, jihetu Arunachal lo gutei pahar ongébong, lamté gípésin aipé kostodak, barsa barsa la gípadak. Odokké sé kangkíto bélé kangkanopé naspati appun punnadung, sok bulukké naspati kangkíto édík kangkandak jing ngo kanggela dugamapé dulangai tomang, aipé kangkandak kangkíto. Odokké appídé goglentoku bagémpé gíyayok gepé émna, émpila lomdané gílentungku. Jega sém aiyopé kanggosugela supak ngolu gílendungkubong. Sé ka:to mamo bí pura selfie mariladung, odokké élé lamkolé Anon kai bí lang Gulap kai bí appíngé mépoladung location kídí sém kanggela aipé kangkandung. Édémípé shooting sésin aimílo aidubong, appíng akhirbad bilangka aiyopé Miro 2 sok ager kídí sém gerradopé. Odokké gílennangkula supak ngolu oying bojar gídung. Sé ka:to éddíko kangkandopé lamté so oying jolenna kola duji. Jihetu homestay lo oying aping yíla agé dosupadak, édémto appíngé kindagai. Odokké ngolukké agam kai bí ka:to Chinese attar émpak rédubong, bí aipé oying aping yíjodak. Odokké kangkíto sémpé idak Arunachal Pradesh sokké Dirang bojar kangkíto, éddíko kangkandakji pahar ongébong, pahar talíng dong bulukké ukumé bojar appíng sémpé dung, aipé kangkandak. Sé ka:to ngolukké Bikash da bísin oying kídí sém régela sém sémpé kémílo dopodak émna lupiladung. Oying attar okko okko répénam duji réngapgela supak ngolu room sopé gíyatungkubong. Odokké sé ka:to ngolukké agam kai bí oying kídí sém urbinai dubong. Ngo lukamalang bí aipé oying aping yíjodak émna, aipé arorupé yíjodak, aipé dopo dopé yíjodak, lobaksin mang kangkíto. Gíyadannangkula bípak ager kídí sém gerpoladung. Odokké sé ka:to chicken boil iladung. Jihetu ngoluk shooting dém yampo kolokké start iyé, émpila camera lalendangela siyum kolokkébo ajoko try kadung, practice kadung. Éddíko yampoké légangé practice pénam duji siyum igela ngolu appíngé yampo kolokké shooting dém start iyébo, sémmíng nolum appíngém léngkanto. Odokké yampo kolokké ngoluk shooting dém sin léngkanyé, so nolu appíngé ngoluk Miro 2 sok ager kídí sém aiyopé gerradopé aya bilangka, akhirbad ko bibilangka. Odokké yampo kolokké nolum appíngém shooting video mola léngkanyéku, odokké silok video sésin séggobo, lékon video do ako ríksulangkupé. Bye bye.